찡찡이는 계속 찡찡대고 있습니다. 아이들은 잘 뛰어놀고 있어요. 앞에 이거는 사랑초예요. 벌써 열렸네? 와, 사랑초 열렸네. 여기요. 사랑초 열렸어. 많이 열렸다. 며칠 사이에. 많이 열렸네. 이게 씨가 동그랗게 커지는데요. 나중에 이거 다 익으면 열어보면 그 속에 하트 모양의 열매가 맺혀요. 그래서 사랑초라고 부릅니다. 많이 열리네요. 성공이에요. 사람들한테 선물하면 좋아해요. 뚜껑 딱 열어보면 그 안에 하트가 딱 나오니까 되게 좋아하죠. 우리 누구야? 탄이네. 탄이하고 설이 안녕. 설아, 설이 여기. 우리 설이에요. 설이 안녕. 애들이 아직 이 풀밭으로 못 나와요. 잔디밭으로 못 나옵니다. 여기가 경계예요. 아직 이 잔디밭까지 나오지를 못하고 있어요. 해바라기가 2개, 그리고 이쪽에 하나, 또 여기 작은 거 지금 막 피어나려고 하고 있습니다. 이 안쪽 도의감 옆쪽으로 해바라기 쭉 심었습니다. 나중에 이제 키가 크면 밖에서 잘 보일 거예요. 이 작은 문으로 밖에 나가면 여기 이것도 해바라기예요. 해바라기 이제 곧 피어날 것 같습니다. 이렇게 조금씩, 여기 해바라기 모양 보이죠? 이렇게 방울토마토가 정말 예쁘게 열렸어요. 보세요. 더군다나 비 와서 너무 싱싱해 보여요. 아이고 조용하다. 애기도 밥 먹고 실도 밥 먹으니까 조용해졌네요. 우리 찡찡이. 탄이는 엄마하고 밥 먹고, 윤이하고 설이하고 선이하고 5월이 같이 밥 먹고 있어요. 커 보이지만 되게 작아요. 이 정도밖에 안 돼요. 한 뼘? 많이 먹어. Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you. Oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from that. You're not the one. No, no. You're not the one. No, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately. Lately, I've been trying to fix the mess, get myself up out of bed, but I'm feeling empty. Maybe I need to try something else. Get you out of my head. You can't save me. Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. You're not the one. No, no. You're not the one. No, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately. It's been harder for me now. It's been harder for me now. It's been harder for